Ua tsaug uas koj los koom peb rau hnub yim uas peb qhov kev cai yoo mov rau xyoo 2024 ntawm no. Es hnub no yog hnub yim uas peb yuav los kawm ua ke nyob rau hauv Mathais tshooj 16 nqe 24 rau peb qhov kev cai yoo mov hnub no. Nyob rau hauv nqe Vaj Lug Kub Mathais tshooj 16 nqe 24 nws hais li no: Ces Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, Leej twg xav ua kuv tus thwj tim, nws yuav tsum tsis quav ntsej nws tus kheej thiab kwv nws tus ntoo khaub lig thiab raws kuv qab. Peb muaj ib txhia uas lawv hais tias lawv yog cov paub Vajtswv, tiam sis lawv tsis fij lawv tus kheej tag nrho rau Vajtswv. Muaj ib co uas ntseeg Vajtswv tiam sis tsis kam ua raws li Vajtswv kom lawv ua. Muaj ib co lawv mus pe hawm Vajtswv tiam sis tsis ua li tej nkauj lawv hu. Muaj ib co lawv mus pe hawm Vajtswv tiam sis tsis ua li tej lus qhuab qhia uas xib fwb qhia hnub ntawd. Lawv tsuas yog lam mus ua kev li kev cai xwb. Muaj cov uas hais rau lwm tus hais tias lawv yog Yexus ib tug thwj tim, tiam sis lawv ua neej raws li lawv lub siab nyiam thiab lawv txoj kev ntshaw xwb, lawv tsis tau ua raws li Tswv Yexus kom lawv ua. Muaj cov uas caum Yexus qab tiam sis tsis kwv lawv tus ntoo khaub lig. Koj puas pom cov ntseeg Yexus uas nyob puag ncig koj es ua lub neej zoo li hais no? Yog koj tsis pom, koj yuav tau ua tib zoo xyuas koj tus kheej thiab soj ntsuam koj tus kheej saib tsam ib pliag koj twb zoo li cov hais los no lawm thiab es koj thiaj tsis pom. Rau qhov thaum yus ua yuam kev lawm, mas yus tsis pom cov uas ua yuam kev zoo li yus ntawd lawm thiab. Muaj ib xyoo thaum peb mus txog rau Thaib teb, lub sij hawm uas lawv tseem tsis tau kho lawv cov sewer lossis cov dej uas lawv siv kom nkag rau hauv qab av mus lossis ua cov thauj rau cov dej ntawd, ho lawv tseem tso ntws saum tej npoom av xwb mas tsw phem kawg nkaus li. Koj mus tshwm plaws hauv Npas Nkauj xwb mas tsw qe qauj ntxiag, tsw phem heev li. Koj yeej nyob tsis tau, noj tsis tau mov li, tiam sis koj nyob hnub ib hnub ob dhau, ces koj cia li tsis hnov cov ntawd tsw lawm. Tsw thiab los koj cia li tsis quav ntsej lawv li lawm, rau qhov koj twb tsw ib yam li lawv lawm thiab. Koj tej khaub ncaws twb tsw ib yam tus ntxhiab ntawd, koj tej siab tej ntsws, tej qhov ncauj qhov ntswg twb tsw ib yam li ntawd lawm thiab. Rau koj muab hnia ob peb hnub ces koj tsw ib yam li ntawd, ces koj cia li tsis nco qab hnov tus ntxhiab ntawd lawm. Muaj ib yam txiv uas nyob rau Thaib teb uas peb hu ua durian. Cov txiv ntawd mas tsw ntxhiab heev li. Muaj ib tug nws hais tias cov txiv durian ntawd mas yog muab tag nrho cov ntxhiab uas ntiaj teb no coj los tso rau lub txiv ntawd. Mas kuv yeej noj tsis taus li, kuv sim noj ib zaug nqos ti nkaus txog ntawm caj pas xwb mas tawm plaws rov qab los rau qhov tus ntxhiab ntawd nyaum dhau heev. Ces muaj ib tug thiaj hais rau kuv tias, xib fwb, yog koj yuav kom noj tau mas koj tau muab ib lub txiv no tho rau koj chav koj pw, es koj pw nrog nws ib hmo ces tag kis ces koj noj tau mas, rau qhov koj tsw ib yam li nws lawm thiab ces koj tsis nco qab txog nws qhov tsw lawm, ho koj noj ces qab lawm thiab ces koj cia li tsis quav ntsej qhov tsw ntawd rau qhov koj twb tsw ib yam li nws lawm. Kuv xav hais tias tej zag yuav ua tau li ntawd thiab, rau qhov niaj hnub nim no kuv pom cov ntseeg Vajtswv uas lawv yeej tsis nco qab pom qhov lawv ua tsis yog. Lawv niaj hnub ua lub neej yam niag tsis yog los lawv yeej tsis nco qab txog tias qhov ntawd yog kev txhaum, qhov ntawd tsis yog los lawv yeej tsis paub lawm. Lawv niaj hnub tuaj kwv chij hais tias lawv yuav mus kom thoob ntiaj teb, mas ua li niam tais yawm txiv hais tias peb mas yuav mus kom thoob ntiaj teb, tab sis mas tsis muaj ib zaug uas yuav mus li. Sawv daws lam hu nkauj ua kev lig kev cai, tab sis tsis muaj ib pawg ntseeg uas kam tawm mus kom thoob lub ntiaj teb no li qhov Vajtswv txoj lus hais. Txawm li ntawd los kuv zoo li ntawd, yav tag los lawm los kuv yeej tsis nco qab pom, rau qhov sawv daws zoo li ntawd, yus zoo li ntawd, sawv daws nyob li ntawd, ces yus tsis nco qab pom lawv, lawv tsis nco qab pom yus. Koj pawg ntseeg los ua niam tais yawm txiv, kuv pawg ntseeg los ua niam tais yawm txiv xwb los ib leeg yeej tsis pom ib leeg qhov yuam kev, yus tsis pom lawv qhov, lawv tsis pom yus qhov, rau qhov yus twb zoo ib yam li lawv lawm. Es muaj coob leej los ntseeg Vajtswv, lawv yeej tsis ua li Vajtswv hais, tsis kwv tus ntoo khaub lig caum Yexus qab los sawv daws yeej tsis quav ntsej txog qhov ntawd, sawv daws yeej tsis paub tias qhov ntawd tsis yog. Lub ncauj hais tias ntseeg Vajtswv tab sis tes dej tig num tsis tshwm los tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg xav txog li. Xyoo tas los no kuv tus yawm yij tuag nyob rau California, mas kuv tau mus koom lub ntees, nws lub ntees tuag ntawd. Mas kuv tus yawm yij yog ib tug uas nws txawv kawg li. Nws thauj kuv tus muam mus ntawm lub zos Tulare mus rau tom Visalia, mas nws mus txhua txhua lub as thiv nrog kuv tus muam mus pe hawm Vajtswv. Tab sis mas nws tsis nkag hauv lub tuam tsev, nws nyob nraum zoov xwb. Ces nws nyob hauv tsheb tos kuv tus muam. Ces thaum kuv tus muam nkag rau hauv tuam tsev mus pe hawm Vajtswv tawm los ces nws mam li thauj kuv tus muam rov qab los tsev. Mas nws yeej mus txhua txhua as thiv thiab, tab sis nws tsis nkag hauv lub tuam tsev. Ces thaum kuv tus yawm yij no tuag, mas pawg ntseeg thiab xib fwb lawv tuaj ua kev cai rau kuv tus yawm yij. Kuv pom hais tias lawv tsis pom qab hais ib lo lus zoo rau kuv tus yawm yij li. Lawv yuav hais tias nws tau mus saum ntuj los lawv paub tias nws los ntseeg Vajtswv, tab sis twb tsis mus pe hawm Vajtswv, nyob nraum tsheb xwb, twb tsis nkag hauv lub tuam tsev. Lawv ho tias nws tsis tau mus no los tsis zoo hais, ces lawv tsis pom qab hais ib lo lus li cas. Ces thaum txog kuv lub sij hawm kuv mus hais ces kuv thiaj txhob txwm siv lub sij hawm ntawd los mus qhia sawv daws txog txoj kev ntseeg Vajtswv. Kuv thiaj hais rau lawv hais tias kuv tus yawm yij, nws yog ib tug uas thauj kuv tus muam mus church txhua lub as thiv. Mas kuv xav hais tias yog kuv tus yawm yij no nws tsis tau mus saum ntuj, mas ntshe cov ntseeg Vajtswv coob tug yuav tsis tau mus thiab. Ho yog cov ntseeg Vajtswv uas kuv paub coob tug tau mus, mas ntshe kuv tus yawm yij no yuav tau mus saum ntuj thiab. Rau qhov kuv tus yawm yij no nws mus rau tom lub tuam tsev, nws nyob nraum zoov, nws tsis nkag rau hauv. Txhua txhua lub lim tiam nws ua li ntawd. Tab sis qhov kuv xav nug mas yog li no, muaj ib co uas mus txog tom lub tuam tsev, nkag rau hauv lub tuam tsev, tab sis kuv paub tias muaj ib co yeej tsis mloog Vajtswv txoj lus. Ces tus uas nkag rau lub tuam tsev tab sis tsis mloog Vajtswv txoj lus ntawd ces txawv tsis deb kuv tus yawm yij xwb. Ho muaj ib co lawv mus txog tom lub tuam tsev, nkag rau hauv lub tuam tsev, hnov xib fwb cov lus qhuab qhia, tab sis nws tsis ua raws li xib fwb cov lus qhuab qhia ntawd li. Thaum niaj thaum xyoo yeej tsis ua li cov lus uas nws hnov ntawd. Ces cov no nws txawv tsis deb kuv tus yawm yij thiab. Yog kuv tus yawm yij tsis tau mus ntuj ceeb tsheej ces cov niag uas lawv mus rau tom lub tuam tsev, nkag rau hauv lub tuam tsev, mloog Vajtswv txoj lus tab sis tsis ua raws li Vajtswv txoj lus, lawv yeej yuav tsis tau mus saum ntuj ceeb tsheej ib yam li kuv tus yawm yij no thiab. Mas kuv ntseeg hais tias yog cov uas mus rau tom lub tuam tsev mus mloog Vajtswv txoj lus es tsis ua raws li Vajtswv txoj lus los lawv tau mus saum ntuj ceeb tsheej no ces kuv ntseeg hais tias kuv tus yawm yij no yuav tau mus thiab. Kuv hais li no mas kuv yeej txhob txwm xav hais rau sawv daws pom hais tias peb cov ntseeg feem coob peb xav hais tias peb tau mus ntuj ceeb tsheej, tab sis peb twb tsis ua peb lub neej li. Peb mus pe hawm Vajtswv ntag, peb ua li tus ntseeg ntag, tab sis tes hauj lwm peb tsis kam ua li Tswv Yexus kom peb ua. Ua li Tswv Yexus hais hauv no, peb xav ua nws tus thwj tim tab sis peb tsis xav kwv peb tus ntoo khaub lig. Peb xav mus qhia txoj moo zoo kom thoob ntiaj teb tab sis peb tsis kam tso nyiaj, peb tsis kam muab peb txoj sia, tsis kam muab peb lub sij hawm. Peb xav kom lwm tug mus xwb, peb kwv chij es nej mus xwb os. Ces qhov ntawd yog ib co tib neeg uas txawv tsis ntau kuv tus yawm yij thiab xwb. Yog peb ua peb lub neej zoo li ntawd xwb, peb txoj kev ntseeg yeej yuav loj hlob tsis tau. Peb lam tuav kom peb txoj kev ntseeg nyob no rau qhov ntawd tsis txhob tuag xwb. Peb pom cov ntseeg Vajtswv coob leej ntau tug lawv zoo li ib tug neeg uas lawv caw Yexus los rau hauv lawv lub tsheb, tab sis lawv yeej tsis cia Yexus ua tus tsav lub tsheb ntawd. Lawv tsis cia Yexus los tuav lub kauj, ho lawv yog tus tuav kauj es Yexus tsuas yog tus saib kev rau lawv es kom tsheb txhob poob qab ke, tsheb txhob mus sib tsoo, kom txhob muaj teeb meem, es kom lawv mus txog qhov lawv xav mus xwb. Ho lawv yeej tsis tau tso lawv lub tsheb rau Yexus ua tus tsav es mus qhov Yexus xav kom lawv mus. Lawv yeej tseem kom Yexus kwv lawv tus ntoo khaub lig rau lawv xwb, lawv yeej tsis tau kam kwv lawv tus ntoo khaub lig. Yog peb ntseeg Vajtswv ntseeg li no xwb, peb txoj kev ntseeg loj hlob tsis tau, peb mus tsis tau deb. Muaj ib hnub txawm yog peb tsis tso Yexus pov tseg los Yexus yuav tso peb pov tseg. Tshwm Sim tshooj 3 nqe 16 yeej qhia tias cov niag neeg uas nws ua lub neej tsis kub tsis txim zoo li ntawd, Vajtswv muab ntis tawm qhov ncauj mus. Mas yog li ntawd, peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb yuav tsum peem kom dhau qhov uas yus ntseeg tab sis yus tsis ua, los mus kom txog qhov yus ntseeg li cas lawm yus ua li ntawd, Vajtswv txoj lus hais li cas lawm yus ua li ntawd. Twb yog vim li no peb thiaj los yoo mov thov Vajtswv tshwj xeeb muab peb lub cev ntawm no txo kom qis zog es cia peb sab ntsuj plig, peb txoj kev ntseeg kom loj tuaj, cia Vajtswv ua tus kav peb, cia Vajtswv ua tus tswj peb lub cev ntawm no, cia Vajtswv ua tus tswj peb lub neej, kom nws coj peb mus qhov nws xav mus, tsis txhob yog peb yog tus coj nws mus qhov peb xav mus xwb. Peb xav paub nws kom zoo dua qub, peb xav tso siab rau nws tshaj li qhov qub, peb ua raws li qhov nws kom peb ua, peb xav tau nws lub hwj chim, xav tau nws ua tus tswv, xav tau nws ua tus coj peb, thiaj li txhob txwm los siv sij hawm los yoo mov, muab peb lub cev no txo kom qis me ntsis, es cia peb sab ntsuj plig loj me ntsis tuaj, es kwv peb tus ntoo khaub lig me ntsis nrog nws mus, txom nyem me ntsis, raug teeb meem me ntsis, los peb thiaj li yuav tsis tso nws tseg, thiaj li yuav tsis thim. Es xyaum yoo mov, tiv kev tshaib kev nqhis, tiv kev tshaib plab me ntsis, qhia tau hais tias yog koj peb ua me me li no xwb peb twb ua tsis tau, thaum tus ntoo khaub lig los txog ntawm peb lawm, peb leej twg thiaj yuav tiv tau, leej twg thiaj yuav ua tau, leej twg thiaj yuav kam cia luag muab yus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig. Tswv Yexus nws hais tias yog koj yuav ua kuv tus thwj tim, ces koj yuav tsum deny koj tus kheej. Lo lus deny mas yog nws tsis quav ntsej nws tus kheej. Es kev cai yoo mov yog ib qho qov uas nws qhia peb kom peb tsis quav ntsej peb tus kheej, tsis quav ntsej peb lub plab, es peb muab peb txoj kev ntseeg saib tseem ceeb dua li peb lub plab. Thaum kev nyuaj siab teeb meem tuaj peb thiaj li yuav kov yeej, peb thiaj li yuav tsis tso peb txoj kev ntseeg tseg, peb thiaj li yuav loj hlob tau. Kuv xav txhawb nej lub dag lub zog, txhob qaug zog rau txoj kev yoo mov thov Vajtswv, kav tsij ua ntxiv. Yuav pab kom koj txoj kev sib raug zoo nrog Vajtswv zoo dua qhov qub ntxiv, yuav pab kom koj nyob ze Vajtswv tshaj qhov qub ntxiv. Es kuv thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws. Es cia peb thov Vajtswv li no hais tias, Vajtswv, thaum kuv yoo mov no, yog kuv xav muab kuv lub cev no tso tseg me ntsis, tsis quav ntsej nws, deny kuv lub plab ntawm no me ntsis, es kuv xav los txhawb los pab los ua kom kuv sab ntsuj plig loj hlob, kom kuv thiaj li yuav kov yeej kuv lub cev. Es thaum muaj tej kev nyuaj siab, kev txom nyem, kev tsim txom tuaj, kuv thiaj li yuav kov yeej. Kuv tsis yog yoo mov xwb, tiam sis kuv xav nrog koj sib raug zoo. Kuv xav nrhiav koj lub teb chaws thiab txoj kev ncaj ncees. Kuv xav nrhiav txoj kev loj hlob rau ntawm sab ntsuj plig. Thov koj qhia koj tus kheej rau kuv, kom kuv hnov koj lub suab, pom koj lub teb chaws kom meej, nyob ze koj. Cia kuv lub tsheb rau koj ua tus tsav. Koj yog tus tuav lub kauj, tswj lub kauj, thiab koj yuav mus qhov twg kuv nrog koj mus. Tsis yog kuv cia koj caum kuv xwb, tiam sis kuv yog tus caum koj. Kuv yuav kwv kuv tus ntoo khaub lig thiab nrog koj mus, es thiaj li phim qhov kuv yog koj tus thwj tim. Thov koj zam txim rau kuv, txawm yog yav tag los lawm kuv ho tsis kwv kuv tus ntoo khaub lig, es kuv caum koj tab sis kuv mus tes dawb tes npliag, caum koj kom kuv tau zoo xwb los thov koj zam txim rau kuv. Hnub no los yav tom ntej kuv cog lus tias kuv yuav ua koj ib tug thwj tim, kuv yuav tsis quav ntsej kuv tus kheej, kuv yuav kwv kuv tus ntoo khaub lig thiab nrog koj mus. Thov koj pab kuv. Vaj Ntsuj Plig, thov koj los nrog kuv nyob, qhia kuv, pab kuv kom kuv ua tau li ntawd. Kuv thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Yog nej muaj sij hawm kuj nrhiav sij hawm los thov Vajtswv ntxiv rau yam uas nej xav yuav xav tau rau hnub no thiab. Peb mam li sib ntsib rau hnub tom ntej no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws.